Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Афымцамч, Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәра, аинвестициақәа, аҳаиртә еимадара, агаз уҳәа азҵаатәқәа ирылацәажәон Аслан Бжьаниа Урыстәыла имҩаԥигаз аиԥыларақәа рҿы. Арратә госпиталь аԥҟаратә ҟәша мыруга ҿыцла еиқәыршәоуп. Зқьымра, ажәҩан абжьы, имҩаԥысит апоет Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟә ҿыцқәа рӡыргара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еиԥыларақәа ирыциҵоит Урыстәыла. Имҩаԥысит Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ, афымцамч аминистр Александр Новаки аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетникови Аслан Бжьаниа реиԥылара. Афымцамч аусхкаҿы аусеицура, Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәразы апрограмма аус адулара, аинвестициақәа рлагалара, аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара, Аԥсны газла аиқәыршәара уҳәа азҵаатәқәа жәпакы ирзааҭгылан. Иазгәаҭоуп иара убас Аԥсны Ахадеи Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи реиԥыларақәа. Аԥсуа ган азыхиоуп Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцҵара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аиԥыларақәа лассы-лассы иахьахырго акрызҵазкуа жәларбжьаратәи амеханизм ааха анаҭоит. Абри атәы иҳәеит Аԥснытәыҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцхантәаҩы Џьихан Сулҭаноглуи иареи ҭелла реицәажәараан. ООН ахаҭарнак инаҵшьны иазгәалҭеит лара дызхаҭарнаку аиҿкаара аусура ацҵара ишазыхиоу, ацхантәаҩцәа ирылшо зегьы шыҟарҵо ҩаԥхьа аиҿцәажәарақәа рыцҵаразы. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра адырра ҟанаҵоит амаҵурауааи адепутатцәеи аминистрра аусбарҭа асаит ахь рхашәалеи рныхтәқәеи рмазареи рзы адекларациақәа харҭәааны рынашьҭра аҿҳәаразы. Адырра злаҟоу ала, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра адекларациақәа аднакылоит есышықәса нанҳәамза акы иахымгакәа. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа жәабранмза 20 инаркны 23-нӡа ирыԥшааит 88 акриптовалиута рҳага аппаратқәа. Аҟәа ақалақь аҿы зынӡа 21 мыруга Гәымсҭатәи амҩаҿы инхо Ҭемыр Думаа имырхит ԥшьба, х-аппаратк Ашаԥсыӷқәа рымҩаҿы инхо Гигла Харчилаа, жәба Наӡаӡе лымҩаҿы инхо Алхас Блаб, Чачхалиа имҩа актәи абжьаларҭаҿы инхо Рафик Гиуклиан, хә-аппаратк имхуп. Иԥшааз амыругақәа зегьы аҿыхны афымцахылаԥшратә маҵзура аусзуҩцәа амҳәыр раадырхеит. Гагра араион аҿы иԥшаауп жәаба. Пицунда ақалақь аҿы инхо Динари Кокоскериа ҩ-аппаратк имхуп. Даҽа ааба игәыгәҭажьу аӡына шьҭыгатә станциаҿы иԥшаауп. Урҭ Андреи Маклиак итәын. Арҭ амыругақәа зегьы еидкыланы ашәарҭадаратә маҵзура ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, иԥшаауп 27 аппарат. Урҭ рахьтә 22 Жәындәрыԥшь инхо Асҭамыр Мықәба итәуп. Хԥа иара абри ақыҭаҿы инхо Беслан Чалмаз. Мҵар ақыҭан Арам Аведисиан имхуп ҩба. Тҟәарчал ақалақь Лабахәуа имҩаҿы инхо Кахабер Анџьаԥариӡе имхуп аппаратқәа хԥа. Гал араион аҿы 25 аппарат ԥшаауп. Урҭ рахьтә ааба Московская амҩаҿы инхо Алик Месхиа изықәгылан. Сахаров имҩа актәи абжьаларҭаҿы инхо Марҭарба иман хԥа, Сабеки имҩаҿы инхо Хвича Григолава хԥа. Иара убас Горки имҩаҿы инхо Бачуки Саџьаиа жәеиза. Даанкылоуп жәабран 18 рзы Гәдоуҭа амашьына ԥижәеит ҳәа гәҩарас ирымаз ауаҩы. Абри атәы аҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаарласны аҭагылазаашьа ақәҿиаразы агәыԥ ҷыдашьа аусԥшаара усбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә еилазаареи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз акомплекс усҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Гәдоуҭа ақалақь аҟны автомашьына ԥижәеит ҳәа зыгәҩара рымоу 1996 шықәса рзы ииз Цықәба Едгар Виачеслав-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 18 рзы. Усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз атәылауаҩ атәым мазара аахаҭара хықәкыс иҟаҵаны, Гәдоуҭа ақалақь Арӡынба ихьӡ зху амҩаҟны аҩнеихагыла аҵаҟа иргылаз автомашьына Toyota Camry арҭҟәацга гәыдиҵеит. Уи иахҟьаны автомашьына аԥҽыха цырҟьатә аахаҭан. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 164-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион апрокуратура. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра атәылахьчара аминистрра арратә госпиталь аԥҟаратә ҟәша мыругала еиқәнаршәеит. Аҳақьымцәа урҭ рхы иадырхәалоит амедицинатә инструментқәа ррыцқьаразы. Арҭ зыхәҳарагоу мыругақәа агоспиталь азаахәара илшеит аспонсорцәа иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа апрофессионалтә ҵара ахарҭәааразы Урыстәыла Афедералтә Ҳәынҭқарратә Автономтә Усбарҭа аҟынтәи аделегациа идикылеит. Уи ахадараҿы дыҟоуп Урыстәыла аҵара аминистрра академиа аректор Павел Кузьмин. Академиа ахаҭарнакцәа аҩбатәи жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы программала ҳтәылаҿы амастер-классқәа мҩаԥыргалоит. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит аҩганкгьы аԥышәа аимдареи еицырзеиԥшу апрограммақәа рынагӡаразы аусеицура ишазыхиоу. Вот так совпало, что, да, вы как раз закладываете с нами первый камень нашего взаимодействия с Академией Минпросвещения в эти дни, когда к нам приехали лучшие учителя России уже во второй раз. В прошлом году мы зимой провели в январе эту международную школу, летом провели. Ну и вот сейчас, в 2023 году, запускаем новые форматы, мастер-классы, которые, я надеюсь, сегодня вы будете лицезреть, участвовать, и завтра вы тоже с удовольствием, надеюсь, проведете свой мастер-класс. Поэтому, Павел Владимирович, я очень рад, что вы приехали. Надеюсь на наше плодотворное сотрудничество. Сегодня обсудим разные форматы нашего взаимодействия, наших ведомств. Благодарю Сергея Сергеевича за поддержку. Мы как-то вот в прошлом году обсуждали формат нашей международной школы в течение онлайн-совещания. Я буквально вчера уже получил приглашение на форум министров образования стран СНГ, который будет в июне месяце. Мы, конечно же, поучаствуем, примем активное участие в работе этого форума. И даже мы в прошлый раз обсуждали возможность приезда к нам. Да, такую культурную программу организовать в Абхазии мы готовы. Спасибо огромное за приглашение. Да, действительно очень важно и почетно оказаться сегодня в Абхазии. Тем более очень многое из того, что сейчас происходит в развитии системы образования Абхазии, интересное Российской Федерации. Мы говорили о развитии городских школ, мы говорили о развитии дошкольного образования, о развитии предметного образования. Тем более, что нам очень важно сейчас простраивать линию вот связи там инженерной школы, медицинской школы, связи самых разных предметов. Ваша инициатива по проведению таких школ учителей года очень важная, потому что в рамках таких школ мы видим и опыт коллег из Российской Федерации, мы видим опыт учителей Абхазии, который тоже очень интересный. Это и современные технологии, применение цифровых сред и использование как раз различных коммуникационных технологий. Нам действительно все это очень важно для такого обмена. И я хотел бы от имени Сергея Сергеевича Кравцова, от коллег, которые занимаются сейчас подготовкой наших педагогических предметных форумов в рамках Года педагога и наставника, мы хотели бы пригласить коллег из Абхазии, вас лично, принять участие в этих предметных форумах. Мне кажется, что и для российских учителей, и для абхазских учителей это было бы действительно очень полезно. Зқьымра, ажәҩан абжьы, абас рыхьӡуп зӡыргара мҩаԥысыз апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟәқәа. Ари ахҭыс лыдырныҳәаларц имҩахыҵит лколлегацәа, лырҿиара абзиабаҩцәа. Ахәылԥаз иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Исыҩуеит абӷьыцқәа ҿыцны, уи анысҵоит сгәы иҭаԥсыз, уаҵәы иаҿаларц аҵла ҿыцны, сгәаҿы абзиабара иԥсыз. Сацәшәоит ахьҭеиԥш уажә ахцәышла, мза шәахәала схы ҵаскуеит, асы иаҵәахуеит са сышьҭа, аамҭа ду сҭанасуеит. Сара сзы ажәеинраала ныҳәаԥхьыӡуп, матанеироуп, ҿаҭахьоуп. Сгәы ҭыԥсаауеит уи саназхәыцуа, сара сзы уи Анцәа иахь амҩоуп ҳәа азгәалҭоит Гәында Сақаниаԥҳа. Автортә хәылԥазы иаҭааз лышәҟәқәа рҭыҵра, урҭ рӡыргара лыдырныҳәалеит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьӡала, ажурнал «Алашара» аредакциа ахьӡала, аредколлегиа ахьӡала, гәык-ԥсыкала илыдаҳныҳәалоит ҳҩыза бзиа, ҳҩыза гәакьа Гәында Сақаниаԥҳа ас еиԥш иҟоу ашәҟәы ссирқәа ахьҳазцәырылгаз. Аиашазы, алитература бзиа избо зегьы ҳзыҳәа Гәында лцәырҵра, Гәында лпоезиа, Гәында лпоезиа иаҳнаҭо агәыбылра, ахьаа, агәырҩа, агәырӷьа, уи ҳара ҳзы ииашаҵәҟьан иагьпоезиоуп, иагьлирикоуп. Гәында сара сзыҳәа Цветаева дылҩызоуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа Ахматова сара схазы иаалысххьеит арҭ апоетцәа, избанзар, ҳаԥсуа литератураҿы ииашаҵәҟьан абас еиԥш иҟоу апоетцәа бзиақәа ахьҳамоу уи насыԥуп. Гәында Сақаниаԥҳа лпоезиа иаҵоуп иҿыцу қәыԥсычҳарак, лара илҷыда ҟазшьоуп аҵыхәтәанынӡа агәаартра, лгәы иҭоу аҳәара, ажәа лыԥшаах аԥшаара, уи амч аԥышәара, инымҵәаӡо мҩоуп арҿиаҩ лзы. Гәында лцәырҵра аиашаз дыдраҵас, иџьоушьаша ҩымҭала дцәырҵит, убас дшыҟоу мацарагьы дааиуеит иахьа уажәраанӡагьы. Гәында лпоезиа даара иҵаулоу, лфилософиатә хәыцра даара иҭбаау акоуп. Убри аҟынтә абас унацланы, иаразнак аилкаара ус имариаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Гәында лажәеинраалақәа акырынтә уаԥхьароуп, акы уазхәыцроуп. Хҭыс цыԥхьаӡа Гәында лгәаҿы имнеиуа акагьы ыҟаӡам. Лара лзы, лара лпоезиаҿы асимволқәа рсистема даҽакала иҟоуп. Даҽа, лара лхатәы ҷыдара, уи лзы адырга ыҟаӡам, лара лзы акы аанамгакәа. Гәында Сақаниаԥҳа дравторуп 10 инареиҳаны аизгақәа, урҭ рыбжьара «Анана Гәында», «Ахьҩежь», «Аматанеира», «Ашәҭқәа рашәа». Аԥсуа бызшәа ҳара еиҭагьы агәра ҳгеит иахьа, аԥсуа бызшәа иузаламҳәо, иузаламыгӡо акагь шыҟам. Уи абжьааԥнытәи ахархәараҿ еиԥш иреиҳаӡоу апоезиа аҩаӡара аҟынӡа, ахагалара аҟынӡа. Иара Баграт Шьынқәба ҿырԥштәыс дааҳамгои, нас, Александр Пушкин дшыҟоу еиԥш, абызшәа рыцқьаны, ицәшәны, ишәаны, иззаны, икапанны шыҟоу еиԥш, аҩаӡара аҟынӡа ихаигалеит. Игәаӷьуа цәгьоуп уи нахыс акалам аанкыланы аҩра. Аха ҳара еиҭа иаҳбеит, убарҭ ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, апоетцәа дуқәа, аԥсуа поетцәа иаԥырҵаз, ажәла ирҟьаз баша ишыҟамлаз, Дырмит Гәлиагьы аԥхьа днаргыланы. Убри ажәла ирҟьаз ахҿиаа бзиа иоуит, абарҭ иеиҵагылаз абиԥара рҟны уи даара ибзиаӡаны иааԥшит. Есымша исҳәон ҳара, Нели Ҭарԥҳа лашьҭахь хҩык гениатә апоетессацәа ҳамоуп. Аӡә дҳаԥхеит, ишыжәдыруа еиԥш, Саида Делба, Анцәа ихаратәы, ҩыџьа ҳамоуп. Аӡәгьы ус шәхәыц ҳәа исҳәаӡом, аха сара сзы хаҭала иахьа арҭ ҩыџьа иҳадгыло аӡӷабцәа, аҳәсацәа гениалтә поетцәа. Сара ус исыдыскылоит. Апоетесса лаԥҵамҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа руак «Зқьымра» ахьӡуп, уи ҩ-томкны иҟоу лырҿиамҭақәа реизгоуп. Егьи иӡырго «Ажәҩан абжьы» захьӡу аҿы еидкылоуп аҵыхәтәантәи хәышықәса рыҩныҵҟа лкалам иҵлыжьыз ажәеинраалақәа. Ари ашәҟәы ҷыдала сазыҟоуп, избанзар, ари ашәҟәы ианылеит даараӡа сгәыбылра зду, сџьабаа зду Нодар Ҷанба ибзоурала изҩыз «Аԥсуа реквием». Насгьы «Абрыскьыл» апоема хәыҷы, абарҭ аҩ-поемак даара сгәы ззыбылуа, абри ашәҟәы иагәылоу аҩымҭақәа иреиуоуп. Даараӡа акраҵанакуеит са сзы ашәҟәы ацәа, ашәҟәы ажәеинраалақәа реишьҭагылашьа. Убри аҟынтә насыԥ сымоуп сара асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа исзыҟаиҵаз ацәасахьа, убранӡа иара сыжәеинраалақәа рдоуҳа, рритм, рсахьақәа, дара ирыҵоу аҩныҵҟатәи аҵакы, абри зегьы иара сахьала илшеит аԥхьаҩ изыҳәан, абри раԥхьатәи ашә еиԥш асахьақәа рыла иааиртит споезиахь амҩа. Аҭыжьымҭа «Ажәҩан абжьы» атираж 300 цыра ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зеиԥшыҟам аицлабра. 18 аҳәынҭқарратә усбарҭа рҿынтә хҩы-хҩыла еиқәыршәаз агәыԥқәа алахәын ашахмат азы атурнир. Иара аатит Аҟәа, Москва аҩнахыбраҿы. Иазгәаҭатәуп ари атурнир аиҿкаарагьы зыбзоуроу аҩны аԥшәмаҩцәа шракәу. Атурнир аӡбаҩцәа аицлабра иалахәыз ирыларҳәеит аԥҟара хадақәа. Еицыхәмаруаз агәыԥқәа еилкаан аицлабра иалагаанӡа аномер алхрала. Убас актәи атур аҿы еиқәшәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә усбарҭеи Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи, апрокуратура хадеи Аҟәатәи афизика-техникатә институти, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Жәлар реизареи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакеи Аԥсны Оил агәыԥи. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 5, ҽынла 8, 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.